normal ni channel lo kai tini chada ko tini gijanok khaimani sa kai tini tini gijanok aja masa tini palinai nono thongnai kitabo maija maija golla gijau thanai gemna rok gijanok cheti khinai tangni guys kai tabo maija bekha maija maija golla tau gijau thanai foundation din chung tini king gijani chung share bisung khan thanai kitabo chung ang thanai tang thanai juta kakak juta so guys sung patra phai jak flag te sana bagoi jeni mathani jung flag te samaya golo hai no hai jung panda khai denai gai jung tabo flag te sana digi thang tong layo ini 14 Agust kana kai 15 Agust gai jung tini ma hase ma sarung kai 14 Agust so guys sing kita busung flag selagna jeni mathani ikota busung flag te sana nai tong layo hello guys jung flag te samaya golo hai no hai tabo panda bisingo haplai ka panda khaina bagai go chini nu sako chini dini benda khai tongo benda khai mania kole ko jung borok khai bekai panda sur khai dinai norok bonnai mannai borok aste aste phai tong layo ko au khayan ko koi an kham tang pro ke bo video khainai có sẽ phát học video khi mà nó chụp chặt trong bạn có phụ ra chụp mình romla cái tao bước trên một thằng này siêu đặc tao con dập này bàn nó chính là bơi
guys finally guys sung gifts pai tabuk my channel digi thangane ni tongo guys finally guys my chabika guys ang my chabika bitu my chitong kono pungai so guys inke tini oro mui tongo one sa khoi baite a te dal ge mui to thobe ka motamuti no ang to mai chabe ha gai tinin pa ko suno program to pai ka ge suno hambai me bagai